nelitum kesung lasonlo, sir. Mane ne dak Mokindur LP School along SMC along a-president lo. Nelitum kesung ke nelitum la baideo alam lo. Baideo alam lo, assistant lo. Si lo baideo amen ke Pinky Khatuniar. La asor abang Guwahati. Guwahati si do pu alam. Anke ladak school nangkejon ke kluyon phli phor dolo. Oh, dolo lasi nong anta vangve. Lasi school osomar jo theklonglo nanglitum ta. Sungpiklo, lo charli kaita lasonsi nangmanlo. Okay, si koson ma nelitum kamathaji. Inspector ta vanglo batai ahin thom vang-etlo ladak. Nangta, anke koson tong kap soni lo ne. Anta hala inspector atum, DPO atum ta vanglo. Anke sala baideo atum pini ta vangpiklo, kaita dak inquiry atum vanglo. Son lo ne, latum ta, son lo vang achingvailo ne. Hai. Oi, vangvepin la, baideo abangke. Lo kethan a-teacher nangtoilo office pen. Anke nangtoilo, Khatuniar baideo si nangtoilo he. Amat latum ningkan, pini arni ningkan kepleng ko-an lo, chiklo throksi bak dolo, seta vangvepin lang, vangvepin mane laso inquiry vanglo office pen. Laso office pen inquiry kevang alamthe abangke, je master Mondol abangke non stand abang chokche pusi abang inquiry vangbomlo, si nelitum la committee AFC atum ta chetongdunlo, lasi koson lo ma sir, nangtum office pen klem linglo. Pulote nangtum nanglining hanglo, nangtum committee asor si kethelo ke. Tangte pu nelitum committee atum, AFC atum chomathalo, tangte kori pu meeting chephasi, suspend bikoklo, dormaha pelongledetlo. Dormaha pelongledetlo, aphi abangke nangchonegrilo. Diphu alo chepaklang damlo, la CM EM atum pen kopine chingki damlo. Anke dak abang phlong thuyoklo. To, dormaha longlo, pote dak dormaha longlo. So dormaha long abang latum pen aro vangthuthelelo ta. Anke CM abang la non Abhijit Kro abang nangphal he, nangkori atum lason phlok ta phlok jok. Mate suspend ta bi phlok ta phlok. Lason abang chokchelo. Dak chingki chepakenglo, nelitum Diphu along, seta Diphu damlo, pen chingki chingvai chepakenglo, choklo. Seta chepakeng-et aphi ta nang anta vangve. Lasi la neli ke pu-an lo, chinidetlo, office tor batai batai vanglo. Apar nelitum office pen aron ta nelitum ke chinide. Dak MC pen nelitum ke kosonsi kevi nangji ma, kosonsi ke-ot nangji ma, abangke nelitum ke thekthedetlo. Langchotlo. Anke non la nelitum MAC sir aphan lapen la Tuliram sir aphan kosonsi nangtum kopisi pu ninghang? La Tuliram lapen ke CM EM lo, la non Abhijit Kro aphan nelitum kachoneri atum abangke school a-teacher atum aphan abangke nangpasiksak nangpo, rong school osomar abang, lo kacharli kethan aphan abang pamesen abidi abangke alangli sir aphansi daito pusi kachonerilo. Alangliphansi vangthu nangji pu ma, mate kaprek a Kali, lake jini ta laso baideo Khatuniar aphan ke nangtoi nanglo, kaprek nangtoi noi. Tamane hala aphan nangpetang seta, nelitum abangke laso vangvele vangvele pusi kachemathalo. Kaprek nangpetoi nangpo pu jalo. Tangte non la alangli suspension si do lapu koson ne lason chini ma nanglitum? Nelitum chu ke cho suspension he, sa so phlok-et pen ke ala Abhijit Kro lo MC le he. Alangli pulo, non ke nelitum ke phlok-etlo apot, nelitum ke than-etlo. Anke school le than thira dormaha pi-o depo, nangtum klem chokche pusi nangpu le he. Neli laso alam lason lo mate. Nelitum masi Diphu damlo. Nelitum masi dak ningve, ekdom sajung free masi chingvailo. Lasi sir aphan ta pukanglo, pame-et abidi nangliphansi akhal sir pusi chonerilo. Kosonsi pu nangji? Laso ke ningje abangke, school abangke mepo seta laso sir, la baideo aphan abangke nanglitum ke klem aron chokchedetlo pu le. Tot non pechok nang seta chokpo pusi pu seta. Just ta neli ning un an pen nelitum bor-ipo pusi. Lo ta dak mate toklo, alo nangketok pidun abangke la pine lo tok abangke. Punyong tho la, oh, PA lo. Hala asor lahei si nangketok le Bey asangho si. Bikram Bey, oh, Mukrang Bey, Mukrang Bey. Mahal munin tum Mukrang Bey si form nangponai pilo, nangtum lo thekthe pulote thek seta tok the apot. Asor lahei si nangtok pilo, kemesen aphan neli nangponai pipo si, bonai pilo. An so lo ketok anam ke poisa ta nangpi nangne pu alangli surrender lo. Langchotlo. বিদ্যালয়ত যোৱা মে' মাহৰ 14 তাৰিখে সহকাৰী শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী হিচাপে শ্ৰীমতী পিংকী খাটনিয়াৰ জইন কৰিছিল। কিন্তু জইন কৰাৰ পৰা তেখেতে বিদ্যালয়লৈ অহা নাই। আহিছিল জুন মাহৰ 1 তাৰিখ আৰু 4 তাৰিখ, এই দুদিন আহিছিলে। আহি পেলাই আকৌ নাহিলে। নহাৰ ক্ষেত্ৰত আমি আগষ্ট মাহত লাষ্ট সপ্তাহত আমাৰ মেনেজিং কমিটি হৈ এখন ৰিপৰ্ট লিখিলোঁ। ৰিপৰ্টটো দিলোঁ। তাৰপিছত সেই ৰিপৰ্ট মতে অফিচৰ মানুহবিলাকে হেৰি, পে আপ কৰিলে, দৰমহা বন্ধ কৰিলে। বন্ধ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত বাইদেউ অফিচত গৈ পেলাই অফিচৰ পৰা এনেকৈ ক'লে বোলে যে আমাৰ, আপোনাৰ SMCৰ কমিটিৰ লগ কৰিবলৈ যাব স্কুলত গৈ, তাই অফিচৰ বোলে এই মেনেজিং কমিটিয়ে কি কৰে, মেনেজিং কমিটিয়ে জানে বুলি ক'লে। তাৰপিছত মেনেজিং কমিটিৰ লগত সি আলোচনা বিলোচনাত বহি যে বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিলে যে এবাৰ কাৰণে মোক ক্ষমা কৰক, এবাৰ কাৰণে মোক মাফ কৰক, যে দৰমহাটো মোক দিবলৈ আপোনালোকে চহী কৰিব লাগিব, এই বুলি ক'লে। তাৰপিছত আমি মেনেজিং কমিটি আলোচনা বহি লৈ কি কৰা যায় বুলি লাষ্টত সিদ্ধান্ত ল'লোঁ যে প্ৰথমবাৰৰ ৰিপৰ্টটো আমি তেতিয়াহ'লে খুলি দিওঁ, দৰমহাটো পাওক বুলি। তাৰপিছত চহী কৰিলোঁ আমাৰ SMC কমিটিয়ে, চহী কৰিলোঁ, দৰমহা পালে নে নাই জানো, কিন্তু আমি ৰিপৰ্টটো দিলোঁ, চহী কৰিলোঁ দৰমহা দিবলৈ। তাৰ পাছৰ পৰাতো অহা নাই, অহা নাই। তাৰপিছত আকৌ 2-3 সপ্তাহৰ পাছত আমাৰ CRC আহিলে ইনকুৱাৰী কৰিবলৈ। CRC 2 সপ্তাহৰ পাছত, CRCৰ পাছত 2 সপ্তাহৰ পাছত আকৌ অফিচৰ পৰা BMC আৰু বিল assistant, CRC, BPO বাইদেউ সিহঁতে আকৌ আহিলে। অহাৰ পিছত, সিহঁতে যোৱাৰ পাছত আকৌ 2 সপ্তাহমান পাছত আকৌ অফিচৰ পৰা ইনকুৱাৰী, আকৌ লাষ্ট, মানে শেহতীয়া ৰিপৰ্টটো ল'ম বুলি পেলাই আহিলে। আহি সেই তেতিয়াও এছিষ্টেণ্টজনীক লগ নোপোৱাত সিহঁতে ৰিপৰ্টখিনি লিখিলে যে ইমান দিন অহা নাই, ইমান মাহত অহা নাই বুলি লিখি লৈ গৈও বৰ্তমানলৈকে আমি একো গম নাপালোঁ। ছাছপেনত ৰাখিলে নে দৰমহা দি আছে, একো গম লোৱা নাই, আৰু একো খবৰো পোৱা নাই। আজি আপুনি কাক দোষ দিব বিচাৰে? ইমানটো এনকুৱাৰী অহাৰ পিছত যে বাইদেউ হোটেললৈ আহে, কাক দোষ দিব বিচাৰে? বাইদেউ দোষ নে, নে BMC নে অন্য? মই সেইটো ক্ষেত্ৰত ক'ব লাগিব, বাইদেউটোতো, এছিষ্টেণ্ট বাইদেউটোতো আগৰ পৰা নাহে, বৰ্তমানলৈকে নহা, তাক কৈ থাকি লাভ নাই। আমি SMC হৈ একো নক'লোঁ। এতিয়া ক'বলৈ গ'লে আমাৰ অফিচৰ মানুহবিলাকেহে জানে যে অফিচৰ মানুহবিলাকে পঠিয়াই যদি পঠিয়াব, নপঠিয়ালেতো নাই। আমি বাৰে বাৰে ৰিপৰ্ট দিবলৈ নাই, ইনকুৱাৰী অফিচৰ ছাৰসকলে আহিলে যেতিয়া আমি ৰিপৰ্ট দিবলৈ নাযাওঁ। আপুনি প্ৰধান শিক্ষক হৈ এতিয়া কি ক'ব বিচাৰে? তেখেতৰ ইয়াত আহিব লাগে না অন্য কাৰোবাক ক'ব লাগে? সেইটোৱে বিচাৰোঁ যে আমাৰ পিংকী খাটনিয়াৰ বাইদেৱে আমাৰ মকিন্দুৰ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ত সি অকণমান অসুবিধা, অহা যোৱা, গাড়ী মটৰ নাই, আকৌ থকা মেলা অসুবিধা বুলি বহুত কেইবাৰমান কৈছিলে। গতিকে এইজনীক নপঠিয়াই পেলাই বেলেগ এজনক, বেলেগ শিক্ষকক পঠিয়াবলৈহে মই গভৰ্ণমেণ্টৰ ওচৰত জনালোঁ। CM ছাৰকো এইটোৱে কওঁ যে এইজন শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীক পঠিয়াব নালাগে, বেলেগ এজন শিক্ষক পঠিয়াবলৈহে মই বিচাৰোঁ।